Qué falsa su risa. ¿Quién está roncando? Voy a despertar al Tata. ¡Qué falso! Ya, pues toma el vaso. Ya, porque estoy todo mojado. Con las dos manos. Con las dos manos agarra el vaso. Ahí sí. Ah, sujétalo. Ya, pues no, mi amor. Ay, y porfiado. Sí, y no toma nada.